seumangat rahmat meuriti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam aktivitas. Kawan-kawan sekalian, pada kali ini saya akan upload sebuah video, yaitu tentang syair Aceh. Nanti akan berjumpa dengan seorang pemuda yang akan melantunkan syair-syair Aceh beberapa bait saja. Nah, ini tidak ada janji. Nanti saya akan berjumpa dengan beliau, akan saya bawa ke kebun kosong. Tentunya jangan bising, karena persiapannya sangat terbatas. Nanti kita dengar aja syair apa yang akan disampaikan oleh abang tersebut. Mudah-mudahan menjadi hiburan bagi kita dan menjadi budaya, bagaimana cara mengatur syair-syair dalam sebuah kegiatan. Nah, kita tidak nentukan judulnya apa, nanti terserah sama beliau apa yang akan disampaikan di dalam teks isi syair nanti. Ya, jangan lupa sebelumnya di-subscribe terlebih dahulu dan jangan lupa juga menekan tanda lonceng untuk mendapatkan informasi selanjutnya. Ya, langsung saja kita sapa abangnya dan kita ajak abangnya ke sebuah tempat untuk memberikan syairnya. Yuk, kita saksikan. Selamat menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam aktivitas. Nah, saat ini saya berjumpa dengan seorang penyair Aceh. Ya. Insya Allah akan memberikan syair di kebun kosong ini, ya, kebun pohon pisang, mangga, semuanya. Ini semua berkat kerjasama, ya, udah ada izin dari beliau untuk dipublis atau dikasih di media, yaitu YouTube. Selamat menyaksikan terlebih dahulu. Jangan lupa like, komen, dan subscribe serta tanda lonceng sehingga nanti kawan-kawan sekalian mendapatkan informasi yang lebih lanjut. Salam aktivitas, selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita berjumpa lagi dengan saya, Muhammad Bijai, yang sering Anda dengar-dengar di YouTube ataupun di media-media sosial. Kita pecinta adat budaya, seni, tradisi Aceh, kita pengarang syair-syair Aceh. Tapi hari ini kita untuk membantukan kawan-kawan kita ataupun guru-guru kita, jangan lupa mendukung terus di channel-channel YouTube yang Anda sukai. Sekarang kita untuk membawakan sebuah syair Aceh yang dikarang langsung tanpa tema. Kru seumangat rahmat meuriti dari Ilahi keunoe u donya, nibak watée nyoe kamoe hai akhi ka meurumpok keumbali nibak media. Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan nyang peujeuet alam langét ngon donya. Seulaweuet saleuem keu Muhammadan, pang ulée alam Rasul mulia. Meukru seumangat nibak uroe nyoe hai rakan, nyoe keuh ulôn tuan bacut neuk karang haba. Ulôn neuk meuca-e wahé rakan, keu sidroe cut abang untuk jeuet neukalon nyata. Bukon lé sayang lôn kalon sicém ateueh jambée kléng cukôp that subra. Nibak uroe nyoe kamoe hai polém, uroe nyoe neukalon kamoe meulazém-lazém nyan lam lampôh tuha bacut meukarang keubah. Asoe lam lampôh nyoe, neukalon keudroe beumacam-macam na syedara, na cit bak pisang wahé adoe, na cit dilikot ulôn nyoe bak mamplam syedara. Nyang peureulée peugah nibak uroe nyoe, bak ureuëng lam nanggroe ban sigom donya, meunyoe na umu neubi lé Droeneuh ya Allah, neubi ureuëng nyoe beumeutuwah ban sigom donya. Nyang peurtama that nibak uroe nyoe, lôn meudoá bak Allah sidroe keu gurée nyang ulôn cinta. peumeurintah nyang teungoh maju nibak uroe nyoe, neukalon keudroe eunteuk bak media. Nyang bék tuwoe-tuwoe neusungkreb hai cut abang lôn sayang, nyang bék tuwoe neucab hai rakan lagée nyoe cara, dikareuna kamoe cit lagée nyoe macam, óh watée meupeugét karangan beumacam rupa, beumacam syaé kamoe meupeugah wahé adoe, nyan kheueh lagée nyoe beumacam cara. Dicong bak bayu teungku, di meusu tiong, dicong bak sukon aneuëk cempala. Nibak uroe nyoe bacut lôn meupanton, nyoe keuh bah ôn keurusong, pat neukalon syedara. Meunyoe hana salah ulôn nibak uroe nyoe, kareuna ulôn troh keunoe nyoe tiba-tiba, hana lôn sangka wahé cut bang, nyoe ka geupeugét saboh program lam lampôh tuha. Óh noe kheueh dilée teuntée karangan bak ulôn tuan wahé syedara. Meunyoe na salah, meuáh beurijang, neumaklum hai rakan nyoe cuma lôn cuba-cuba, dikareuna ulôn gohlom jago wahé cut bang, gohlom jago lôn peugét karangan lagée gurée-gurée lôn wahé syedara. Teutapi ulôn mada kheueh óh noe dilée wahé teungku meutuwah, meunyoe na umu neubi lé Allah singoh tagisa teuma. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah.